Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning December shata 16, lamu kap shata, Kinla ta shata si 7 ya shani lu la za ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng jaba kaja, Lu Tsang up hkang du majat wunkat yu hpawng lamang hpe December 16 ya jahpawt galaw la lu sai re. Mungchying up hkang jap a lam masan hte maren, Lu Tsang up hkang du majat wunkat hpe lai wa sai November praw 3 ya shani kaw nna, nhtoi 45 ya tup sharin hkam la sai re hte, jawng yu wunkat langmat shagrau ai lam ni, grup hte grup masat lu ai ni hpe shagrau kumhpa jaw lamang ni mung galaw la lu sai re. Mung shawa akyu ara hpe gun hpai makawp maga na ngu ai hpe, tingnyang myit dum ai hte magam bungli galaw sa wa na, up hkang du ni hta nga ra ai atsam ningja nga hkra shakut na, mung shawa madi shadaw ai magam gun, manang ni tsawra madi shadaw ai magam gun kaja, byin hkra shakut sa wa mu. Ninggawn mung masa kaw ka da ai mung shawa hte magam dap magam gun langai sha re ai shani shanglawt lu na re nga hte maren, Wunpawng amyu sha ni a shanglawt pandung de du lu na matu rau jawm shakut sa wa ga nga nna, Sinna ginwang ginjaw tingnyang up salang kaba kawn wunkat yu sai Lu Tsang up hkang du ni hpe shatsam mungga jaw shaga la ai. Lu Tsang up hkang du majat wunkat jawng yu sai Lu Tsang up hkang du salang kaba 85 hte Sinna ginwang ginjaw tingnyang up hte shingtau tingnyang up magam dap shagu na magam gun kaji kaba hte hpung shagu na nawku makam masham woi awn ai ni yawng marai 170 jan sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi Sau Sinna shi shiga jaw da ai re. Masat manga dap ba, masat masum jap jung ginra, Waimaw hpyen man maga de, Sit Kaw Mashin dap kawn ndai laman drone ni hte bawm jahkrat gasat ai lam, sanat kaba gap bang ai lam ni, shani shagu ngu na galaw nga ai re lam, shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. December 15 ya shani, hkying 1 PM aten daram hta mung, Ma Pa Hka kawn Waimaw Nawng Si Paw hpyen man grup yin de, 122 mama ngu maram lu ai laknak kaba hte shi lang jan lang gap bang ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Waimaw kaw dap jung shara jahkrat nga ai Hkalaya 58 dap kawn mung KIA pawng hpawng hpyen hpung ni shara la nga ai makau grup yin de, 120 mama laknak kaba ni gap bang nna, jahte tam ai sha n-ga, drone ni hte mung wa gap gasat ai lam galaw ai re. December 14 ya shani hta mung, Sit Kaw Mashin dap kawn jet fighter langai hte bawm wa jahkrat gasat ai lam galaw ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Sit Kaw Mashin dap gaw Waimaw hpyen man maga de, Myen Se Tan Pyithu Sit pawng hpawng hpyen hpung ni hte pawng hpawng nna hpyen kasu ai lam, laknak kaba ni hkrup mara gap shatam jahte tam ai lam ni, jahkring hkring galaw nga ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte mung gasat gala majan jahkring hkring byin nga ai re. Myitkyina kaw dap jung shara jahkrat nga ai Sit Kaw Mashin dap gaw, Ma Pa Hka kawn mung ya na zawn, Waimaw ginra hpyen man shagu hte sanat kaba ni hte n-gun dat nna, gap bun ai lam ni galaw nga ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte dap ni lahkawng maga hpyen masa shaja nga ding yang re lam, shi Sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. KIA masat masum dap ba, Manmaw mare kaja kaw KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte Sit Kaw Mashin dap ni gasat gala majan matut byin nga ding yang re lam, shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sit Kaw Mashin dap gaw ndai laman Sa Hka Hka 21 dap de, nbungli ni hte malu masha hpyen lang arung arai ni wa jahkrat ya ai lam ni, jing-yang ngu na galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Ndai zawn, hpyen lang arung arai ni hpe shagreng la nna, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni nga ai ngu maram lu ai shara shagu de, sanat kaba ni hkrup mara gap shatam bang ai lam, nbungli ni hte mung gap gasat ai lam ni galaw ai majaw, Manmaw mare kata Sit Kaw Mashin dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni shani shagu gasat gala majan matut byin nga ding yang re. Manmaw mare kata kaw KIA pawng pawng hpyen hpung ni hte Sit Kaw Mashin dap ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nna gasat gala majan byin nga ai gaw, lai wa sai 2024 ning December praw 4 ya shani kaw nna, dai ni du hkra rai yang gasat gala majan byin ai laning mi jan nga sai re. Ya na zawn gasat gala majan aten laning mi jan hta Sit Kaw Mashin dap nkau hpe KIA pawng pawng hpyen hpung ni zing madu lu ai lam nga sai rai tim, Manmaw mare kaba hpe sep si gasat zing madu lu na matu, KIA pawng pawng hpyen hpung ni shani shana gasat gala majan shang nga jing-yang re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.